Čim rip sô nê rŏk ni, ngày anŭn ngày 31, či ngày countdown, čang anai rŏk ni, ngày hă, ngày člŏng năm, čang yơ̆ng kơ tŭ sơnai video yơ̆ng hŏk ơi, čang anai. Nê klăk kơ tŭ hŏk tơ, nê klăk kơ kui djai tơ, čang anai. Nê, ba nê klăk kui bơ, kui ơi, čang anai, nê klăk. Rŏk ni, čang yơ̆ng tơ tam tam rŏk ni tha, ka tŭ tač tŭ ni, tơma ka yang na, čang anai, rŏk ni, čang yơ̆ng ăn Việt Nam, čang yơ̆ng tơ tŭ sơnai rŏk ni hơi, kơmplĕč. Adăng.